Watejmanta tinkurikuspa kashanchej tukuy qankunawan, kunanpeqa yacharikusun kay sufijo chu nisqa apaykachaymanta. Vamos a ver cómo se maneja el sufijo chu, para qué sirve, en qué momentos debemos utilizar este sufijo chu. Antes de ello, vamos a ver una conversación entre compañeros de colegio o universitarios. Imagínense lo que ustedes deseen. Kajinata nin. Sumaq p'unchay. Sumaq p'unchay. Imaynalla. Mana allinchu. Qanrí? Arí, llakisqata hina qhawashayki. Ama llakikuychikchu ñañakunay. Qankuna yachaywasiman rinkichikchu? Arí, risaq. Yachachiqwan pukllasunchu? Mana risaqchu, qhellakuni. Haqay yachachiqchu? Arí, yachachiq. Mana yachachiqchu. Juan ripunchu? Ay, Juan, Juan. Yachachiqta manchikun. Haku, yachachiqta parlapayamusun. Mana riyta munanichu. Chuy, kutimuy, María, ama ayqeychu. Tukuy ayqepunku. Llakisqa sipakuqa qhepakun, eh? Hinamanta qankuna qhawarinkichik chayqa, kay sufijo chu nisqaqa kaypi kashan, icharí kay situpi. Chanta kashallantaq kaypi, haqay yachachiqchu chaypi kashallantaq. Juan ripunchu chaypi kashallantaq. Mana riyta munanichu. Este mana es no. Munanichu. Aquí está el sufijo chu. Entonces, ¿para qué nos sirve el sufijo chu? Sirve para hacer preguntas. Y también es utilizado en las respuestas negativas. Aquí tenemos una pregunta. Dice, Haqay wawaykichu, ¿no? Aquel es tu hijo? Arí, waway. Sí, es mi hijo. Mana wawaychu. No, no es mi hijo. Este chu estamos utilizando en esta parte para hacer pregunta. También estamos utilizando aquí en la respuesta negativa. Mana wawaychu. No es mi hijo, ¿no? Pay llaqtaykimantachu. ¿Él es de tu pueblo? Arí llaqtaymanta. Sí, es de mi pueblo. Mana llaqtaymantachu. No es de mi pueblo. Entonces, este sufijo chu nos sirve para hacer preguntas. Y en las respuestas negativas también se las utiliza, ¿no? Entonces, hemos aprendido hoy que este sufijo chu nos sirve para hacer preguntas, ¿ya? No se olviden, para hacer preguntas. Entonces, ahí hemos visto entonces un poquito de diálogo entre personas utilizando el sufijo chu, ¿ya? Jinamanta, qankunawan watejmanta tinkurikuyta munarqani, pachi pachi tukuy qankunapaq, allillanta karikushaychis, waqaychakuychis, waqaychakunapuni kachun, hark'akuna kachun kay COVID nisqa unquymanta, qankunapaq hatun napaykuy tukuy tukuy qankunapaq, pachi pachi tinkunakama.